Ada ondel-ondel lagi deh sama Nopal paling ya. Oh iya benar tuh sama Nopal. Kemarin kita lihat Sanggar Muara Betawi di Jalan Kartini. Masuk YouTube. Masuk YouTube. Ketemu sanggar namanya Nopal Betawi. Bawa aja jogetnya. Biasa lah.